Hai teman-teman. Hai. Kali ini saya mau main baling-baling. Kalian tahu nggak ini namanya mainan apa? Kita mainan yuk. Sen mainan yuk. Yuk mainan. Coba Sen yang mainin coba biar teman-teman tahu. Oke. Oh itu ditarik. Oh habis itu dilepas ya. Ayo mainin coba. Bisa nggak? Sen belum kuat nariknya nih. Nih dibantuin mama nih. Tuh, coba mah. Praktekin. Jatuh ya sih. Coba mah gimana praktekin coba. Wah. Sen coba Sen bisa nggak? Sen bantuin Sen. Tariknya yang kencang. Yang kencang, langsung iya langsung tarik. Yang kencang. Wih, ya nyemplung got. Ya nyemplung got ya saya ada. Bersihin dulu. Nih teman-teman nih, udah dibersihin nih baling-balingnya nih, tadi masuk got. Oke. Sen yuk bantuin aja yuk mainan yuk. Yuk ini Sen pegang yang ini, ntar tarik ya. 1, 2, 3. Mantap. Ambil Sen. Nih teman-teman, kita sekali lagi mau main lagi ya baling-balingnya nih. Sen yang narik nih teman-teman nih. Hitung Sen. 1, 2. Sen suka nggak mainan baling-baling? Sen suka. Oh iya, ini dulu dadah dulu sama teman-teman nih. Jadi teman-teman lupa